18ª edición do Concurso da Filloas. Organiza Radio Voz. 18ª edición do Concurso da Filloas. Organiza Radio Voz.